Habis makan ini. Pengen ditimpa sama kopi pahit. Wes, kopi pahit, Bang, ya? Enak kali ya? Wes, siap, Bang. Bang, kopi, Bang. Nah, ini pesanan gua. Iya, Bang. Lama banget. Temennya mana nih? Apa temen, Bang? Kacang surko sama kuaci. Oke, siap. Bang, kopi, Bang. Abang kemarin temenin aja di sini. Mana? Saya dewek-dewek ini. Kamera, Bang. Kamera nggak ada yang jagain. Lah. Kamera udah dijagain. Orang pergi ini kamera, Bang. Gua dewek-dewek bae nih orang temennya ya. Orang pisan lagi. Udah. Udah, Bang. Nah, Kita temenin, Bang. dikata temenin kita. Temen ya. ngopi, Bang. Lah, Man, kita ngopinya ke Pak Es Kopi, Bang. Es kopi dingin. Iyo, Ya elah. Kolak apa kopi nih? Tahu kayaknya mah kolak. Kolak ya. Ngomong-ngomong nih, Bang. Gimana kabarnya? Udah saban hari, saban minggu, saban bulan. Orang kelihatan, orang ngomong. Alhamdulillah, Bang, kita masih ada di bisnis aneh. Ais. Haji. Ajak aja ke Bang. Nah, boleh. Ngomong bisnis apa, Bang? Kita lagi ada di bisnis dunia otomotif. Wih, Bukan main. Bukan main, men. Apa Kita ceritanya sekarang jadi asisten bos. Kita kerja di showroom. Wih, Showroom mobil, bukan. Showroom mobil? Kecil-kecilan, kecil-kecilan. Lokas tapi lokas. iya. Bukan yang baru. Kalau abang mau ikut, kalau abang mau ngilu, ayo deh ngilu. Ngilu dah. Besok Sabtu Heeh. apa Minggu Iya. itu jadwal aneh ngumpul sama bos aneh. Oh, siap. Nah, besok Siap. besok kalau emang abang serius mau gabung sama kita, kita kenalin ke bos aneh. Siap. Gimana? Setuju? Setuju, Bang. Oke. Oh. Megang HP nggak? Waduh. HP buat pakai bocah. Pakai bocah. Iya. Berebut jadinya. Iya. Rebutan HP. Rebutan HP. Ya, ada orang kedua HP sama anak ya. Iya. Pusing, Bang. Itu Pusing. Bener dah. dimintain nomor WhatsApp buat ini buat Oh, foto, Bang, ya? buat foto. Iya. Iya, buat motor roda empatnya. Iya, bener, Bang. Bener, bener. Bang, nganggur, Bang. Gimana, Bang, ya? Surko. Kita Surko, Bang. Kalau pesan sama ano, sama abang ini. Wah, gerengan kita nggak punya duit. Enak banget, Bang. Tanggal tua ya. Iya. Tanggal Pantes. Wati. Berarti itu blokir sama kacang surka udah kayak adonan wajur jadi. Ini ngomong-ngomong, orang vaksin. Vaksin belum, Bang? Vaksin apa tuh? Kalau ada yang gratis kita mau. Gratis. Gimana tuh? Lah ono. Puskesmas. Puskesmas maksudnya, Bang. Puskesmas. Ya iya. Vaksin yang anu sekarang ya? Ya terdatang tinggal jos. Iya, yang 3 kali nyeblok. Udah poster. Lah, belum booster. Buset, buset. Buset, Bang. Pakai kuah ngomong. Buset, sorry, Bang. Juk dah. Apa? Apa nyemur ya? Apa bak kuah? Oh, jadi yang 3 kali nyeblok. Iya. Yang booster sekarang. Iya. Mau kita kalau gratisan mah, Bang. Bisa. Yang penting jangan di booster, Bang. Di sini, Bang, ya. Salah nyeblok ya, Bang. Iya. Omelin. Kapan kira-kira abang libur? Anterin aneh. Siap antar, Bang. Oke, baik. Jangan sampai nggak booster, Bang. Ikutin aturan pemerintah, Bang, ya. Ya, kita harus bisa kemana-mana jadinya, ke tempat pariwisata orang boleh. Wah, Orang boleh masuk. Biar sehat, Bang. Iya nggak? Iya, bener. Iya. Jadi kita- Betawi itu harus taat sama aturan pemerintah. Iya, bener. Iya, bener. Iya nggak, Bang? Sehat nomor 1. Sehat nomor 1, Bang. Iya nggak? Kopi nomor 2. Iya. Dulu, Bang. Kopi bayar dulu. Iya, bentar bang. Tiupin dulu bang, panas. Oh iya lupa dingin. Kopi dingin bang, masa tiup. Kalau ada baru uyup. Aduh, ini serius banget bang ya. Udah ngapa? Pamit dulu ah. Lah belum itu waya-waya. Kucing belum mandiin bang. Bujuk. Iya. Kucing dimandiin. Dia mah orang dimandiin kenceng larinya. Buset dah. Bang, oke bang ya, jangan lupa. Sin, Ya. yang ketiga. Elah. Ya, Ya dah. orang pakai kuah. Orang buru-buru deh. Bang, ya. Pamit. Iya Sehat dah. bang ya. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ah, elah. Sekarang banget. Baik, tiga. Baik. Bentar, bentar. Ah. Sepi banget gua temen dah. Habis makan, ditimpa kopi pahit. Tidur pasti tibra ini mah.